Dzień dobry, witam ponownie. Dzisiaj mamy HP Victus 16 cali z RTX 3050. On domyślnie ma 8 GB RAM. Na laptopa gamingowego 8 GB to mało. Dorzucimy kostkę Samsunga, dodatkowe 8 GB. Tak, jest jeszcze fabrycznie nowy, fabrycznie zapieczętowany. Trzeba go rozpakować. Dobra. Dobrze, co tu widzimy? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 śrubek. No niestety ten jest za duży, chociaż ten ma najlepszą końcówkę magnetyczną. Trzeba by użyć tego małego.